Papanan nyo manan nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talando? Nay, mamin ano ngay bagak asinaan nyo na alakay. Masurunak nanang. Hindi yu dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maaramid ko. Kunakmat asinaan nyo na jay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapo lang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat kami. Dandani kayon tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Kaya aramidin niyaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Armanda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagusan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isa pasablugan na kayo. Kahit, anya nga oras ti sangpot nyo. Di kaya agpakarabi, ha? Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo, tatang. Apa nakapumada kayo manan? Inak man agpapukays, anak ka. Sakay larumwar itatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap tay sukik papanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga masarakan nyo manan jay bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kanipasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na itaas sa asawa. Jak tupay ko na. Da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ato iti danom mo pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan? Sweetie. Wano saan? Baby. Unang bakit kan lakaytan. Saan may bagay day ta nga inawag ta. Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man pasita. Basta siyak. Honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan? Baby loves no isa. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayan nak di anak ko. Ungtan nakdayjay no maladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakit din iti anak ko. Uray nga rodyay anak ko. Text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alang nga ron, lepasan tanti mangan ta agawid tan. Ay, sana. Agpasyar tapay mo't Sulitan ta ti panagkuyog tamanan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot aragit pensyon ta. Agpasyar tapay. No mapanlog ta, intan tumanin mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikat makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna nga min kat nagsinatan. Di ka mandaragan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatinggaak tulaeng iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakichenday di kalman ta na malmanak. Di kay pa nagpensyon na ya? Nagpensyon na kun ngam jak nasango ti nakicenda. Nan, sa siyak ti mapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod no magagat ka mapan ijay ili si kanti mapan.
Mangtad kayo mo tin ay ti pangkrudo kiti tricycle. Kanayunan nyo ti itadyo a kwarta tagpapukisak man. Wen, mala, mabiit lang arod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo tatang, tanay awan balunan dya po ko yo. Napan nagiskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di yu pa'y naalatay pensyon yu aya. Naala ko nga mada nagastusak. Anyat nagastusan yu nga ikaw ang makita ka ginatang yu. Wano, adda babaya paggasgastusan yu. Awan, napanak lang nagpaspas sarmut Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yatan dapay bayada kiji pagadalan ti apo ko yo. Adto tili magasot, umras na itan. Apay, sana nang tadyay ama ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan saan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom ide. Amom nga da asawa na nga nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan dagita tatang. Di yu ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron nga Talaga siguro akas tigasat ko Aginggat ka anong ata nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Ang amno ar-arigan, sana rumpeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang daduma. Isunak at ti masursurutan. Saan tamutan nga ubeng? Apay nga paritan data nga ginayat. Paritan data nga agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da. Awan mo't mabalinan da. Apay, isuda ayat aggastos no bilang laang. Saan ba? Gudo. No siya, ready akon amangi kasarken ka. Awan ti sino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat, anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, nakasaritak mo ti anak kaw. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartagid din tapno makapagdinatan iti maymay sa abalay. Ay, padasat nga ibaga. Ngamno agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan ngay surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang ta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan nak ang mga asawa. Kat saan mo't asi katyagastos si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan nyo? Ninanampasita Kunak man no nagsina kayon? Saan? Kung kunak lang dahi jay tapno sardingan nakasersermunan. Ay ayatak ni pasita. Kayat kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaan. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Ore katawaan da kami Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yun, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayo? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malaan. Ni pasita ti mga sikaso kanyak. Asikaswanak ta asikaswak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kanlakay kayon. Aginanakay ki di dito balay. Di ka nga minruar-arwar Basta mga sawaak. Apay aya alap dan nakreta. Saan agaputa lakaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manay?
No kunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan laang? Agkasar kami, adakda kami. No makiasawa kayon, kat kasanon ti pensyon nyo. Di awanan. At danton kabingay yaw, nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanya. Italang dayta. Ngam no bumayag, sigurado apakibyangan nanton ti kwartayaw. Saan akasta ni Gudo? Nasingput day jay anak ko. Bakitang tayo ngaminan ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon. Na kayo man la tinaputa ka bakit akasta. Imbes at isalon at yun lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kadda iti panunot yun. Kaya't kumit nga road, tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko, anak ko. Katsyak nga yakad kadwayaw. Kasanaw no mga asawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanek asaan ko kapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yun reta nanang. Anya. Si kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya, adi na kayat amaki asawa kayo manan, nanang. Amangan ka no kwartaan nakla ang tagbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't, kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa dayjay kat sadot mo't. Mabutang iti responsibilidad dayjay, nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam-namaan na amang tad iti kwarta na, nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo mat adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan nak itag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramidan na? Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan? Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakilan abagi saan ngagtrabaho? Anak ko. Alakit di, no kayat yu pa'y timaki asawa, aramidan nyo. Nasingput mo't ni tatagudo. Ken agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. Kasanon nga ije kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramidan, nanang. Awan karbangam amang lapagkin ni nanang iti kayat ng aramidan, landong. Apay kasta ka? No anya ti ammom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga ung tamkit din. Ammom abakutan ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasaya. Manang. Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat na nga rudmat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutan ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. Ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mo aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay. Sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidan na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da. Tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka. Tapno saan ka amang namnamalatan iti-itid ni nanang akwartakan ka. Talaga ka diyan didakdanggan tatang. Kaya't yulat na ti mga asawa. Wain, anak ko. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag ko. Ay, natanggan na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray kumano tayo kaubingan na ti asawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng, tamangan no isukat nak. May mayat ni pasita.
Ta sigurado adinak to isukat day jay. Makammo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan yung aron nga ay di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwami iti apo ko yun dito Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni Pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala na. Dito yun ti pagnaadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takun ken kuana ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumot balayda ti pagnaadan me. Ken talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid akon ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Yak kaya tiyag bati dito, mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo makipagnaidak mo tan iti balay ti asawa yaw. Pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balay yugo. Awan problema dita, Pasita. Basta agkatunusan na lakid di ti anak ka. Kaya sana balay, ta dapay mo't bakanti asilay. Agyaman ak nga rod gudo, saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanya. Wen, maawatan day ta nabayag kat nga rod na nagkadkadwa kayo. Kan iso ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagam mati pa nagsasaum Tadamot share me iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Agpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kami latan kaninanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, day talagid, idda ka nagsilsilpon tararamidam. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay ngay patrabahom kanyak. No apay mga minasimursurot kay ti inama. Tanyat kayat mo. Bukudan nyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon tamak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo madain. Day tatao ti dimtang ariribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw tadda anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnaadam. Apay, ayan ang amin ti ama ti anak mo. Taiso kumati ka balay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang kapay gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Anya kayo ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dotan kin ni Greta? Apaya papanawin dak. No kaya't yo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taadda ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo di balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Kat, iso dalatan ti masursurat. Madiya ti kasta. Ay, saan kay nga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyak kat ti makibagayan. Asino da ko mapakibagayak? Ti kayat nantumat kat aginaw ka nagluto kat trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipin natangken mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan na iti anak ta? Data tagsakripisyo Pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da.
Makamudamutan iti bagbagi da. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamot gayam lando. Ay, sobra ka ah. Ayaman ak manang. Umayak ko bumulod iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Gimot ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid dananang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Nga ron. Kastamlata na kanayon, di kag trabahon. Pasiglat nga utangan ti pangalaam iti kanam. Manang. Awan na, surwam ati ag trabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at pagbanagam. Manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos ag singsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya kan no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang. Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanang. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? Nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwan o agabrudan. Alaan ta bakit? Siyakmot la ti mabalain apang ibatyan na iti apukaw. Katuon naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Una taagbisin ti anak na ano saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Uray siya. Kastamot laeng ti inaramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit kumusta mo tan nilan daw. Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga rod Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar payla kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Wen bakit? Kat maragsa ka na para karagiti anak ta. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay nga eh. Di na nalasatan ti sakit na manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos dita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Then siya, awanan tanak ko. Wan nga rod nanang. Na-stress sa mga ngamin. In-stress mo sa mga ngamin. Isa na-trigger ti sakina. Saan mo't ananang? Manipod nagden na kami iti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko ana. Nangruna iti masakitan. Kahit kasano nga iti apukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayon na. Kandi mo matlama asikaso, tada trabaho. Ang mga no pampanunutam kidi ti mga alay ti yaya na. Ay uray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary nanang. Ay, kano ka raw ti tabon ni ipagmaw may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo ng asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada.
Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adda dagijay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagijay putot na. Wen dandanid di na pa'y ipakita na gijay apo ko may. Kat apo ko kmat na gijay. Ta anak ko ti Amada. Bukbuko ng damutan na gijay putot ni Densyo. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman nak, gudaw. Ay, nagrigat nga aklonan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik na, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ko. Nga imo ng asawa ni Densyo. Ay, O kahit di alam to ti apo kam, kada Densyo. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matla maasikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyo. So nga inalak mo't idi ti apo ko kenkwana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot na kita po ko ta. Awan inadan. Wen nga rod Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyo, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga rod No mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod iso nga oray saan kuman. Kat, anyat planom ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa'y lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka ditoy, ta ditoy ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad ditoy no kayat mo. Wen mo't nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Wen tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko. Alaak jay anak mo ditoy ta siyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iti balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awer kadagi jay anak ko. Hangam jakmot ngamin masango. Wen sa bagay, nairuam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaedan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din nagiti kawus mo niti balay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na da kidya balay. Taawan kan kadwa kidya. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay anak, balasang kao. Tensyo, adda ni tatago to. Uwan manang, kumayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astama, din siya baraok. Ay ko naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mau. Dakelan nga magday-diaper pala. Kan kunak gaya mamapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangadot itadael na. Kan papokisak to kuma. Mabidla nga ro tayo nakmangalay ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayon ng basay ta indaktuman mo ti pasyar di anak mau. Maboring san nga gigyan latan iti balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar, kan kumatang mutin na ti gamit na kas jay. Ala, mabit lang nga rin tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagijay kaya ayam na. No daramidem, ura inton maminsanan Inton awan trabaho kas jay. Alangar nanang, taamangan ag-overtime kami manitan.
Nala, oray di kan umay, basta mangtid kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay, di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitlaan na nang. Awan paila ang day kapsat maumayla. Awan pa'y matatang. Amang ano nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay mo't niya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay dito balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay mo't niya, ang emnosak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na nagdidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatid kada tatagudo ka na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isung awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang. Hala ako na kiti kawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kastaya. Ay kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni Densya, kat ikasar na iti mabiek. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matang tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manay. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot ng tipangibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi akatugangan na Maksayanan na dalawans na giti anak na kada kami kan nigudaw. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagiti pukot Mari Delpina. Awan madkit diangam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko amaray. Ibagam madublian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Dwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayo tainagan mau abalayan. Siyak ni Dora abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo ni Intong abalayan. Imay kamay ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo.
Amok ti pampanunutin wano pagamka mabalayan. Mga no mabalo manan ti anak kao ket matay ti anak mau. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsya ngagpaot ti panagdinan to dagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan do aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarik ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet, Densyo. Ay na, agbalinak ta na sayat nga asawakan ka. Kan inadag iti agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlo meten akatugangam ni abalayan dura. Ket siyempre, may katlo meten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kasta atatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibang bagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak kan ni Melba. May katlon to magtay na putot mo. Sana balit, kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay, wan. Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an nagiti anak mo. Ngamnay. Ang reklamo na itidwa paya katugangam, ta nanayunan ka numanen, ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan karbanganda nga reklamo, ta jaktot baybay anak iti anak ko nga apo ko na. Itid ko mat amin na kasapulan da, tatang. Tingarod pagdanagan da, ket amangan kano lumaksayan itid mo, asuporta na iti anak mo. Basta na salon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na itatata? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan na nang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka di ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula maamwam, tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw, numadan kayo iti anak. Amangan numayaw, awanan dagita po kumikan ni parigo daw. Saan na nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay mo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka, Densyo. Densyo, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan ak ngagtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang timakamong agluto. Kan kadkadwak dito'y numapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mo't naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay nga agnaad ni nanang ko. Ketwan apay kit di na saan. Di uray dito'y nga agnaad iti agnanayon, no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan matlat kadkadwa na iti balay mi. May kawang awana kun ijay. Naimbag nga oras mo kapsat at dani din siyaw. Sigud amanugang ko itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan kapsat. Ha? Ay katwan. Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko.
Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na akik na. Ha? Sapay iyor urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukok kaon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang, tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitid mo. Panunutom kumamot ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang, alda nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority, tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adan din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Di kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kan ti anak ko. Tay sumanala na bartek. Ay, Imbagada idi asikati imuna akatugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apukaw. Kat dumawat ako may di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ha? Ay, kahit talaga kasta ta pagrebengan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakkel tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkelan iti bingay. Saan mo, tagpapadamutan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayumot iti dayjay Adelpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan mo takabit na kitandak may ka ni Delpina. Lord Arigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudno, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlulaan ta anak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang ti pa nagsasaum Natayan, dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tang ibagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang, gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam Densyo. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Ala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kita anda kayo Ay. nang kita tao di tarwar. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpad nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ha? Ay, sa bagay matkit di agpaiso takunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta matan ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man.
Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y a modelo. Ang mayat pa'y mait. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapaayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato ang kursaw. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da agpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga raw ka ba, guys? Ipagdalen. Adanin nato nga anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-lutaw iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Kada ko may bagak iti anak mo. Ay, ala. Sumrek ka manay. Pasensya kayo nang kal. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanya. Abay. Di mo kaya di makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arak ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman kal. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arak. Ewan di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang kal. Diyan nga ron umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, grabe mo ti kinasingpad now. Ang ngamin itden na nasaya, dagiti bisyo ang kal. Kasi to'y anak ang ipagdalay. Di naman nanam, ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay. Naananaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano di mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo Ngam atapon da 50-50 ti biyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan day jay amaning. Dilagnak nakam. Na disgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumaatag biyag pay mo. Kumusta kan, bayaw? Kunak numatay akong ipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na bartak. Awan pa kay naigan ti arak, iti pa nagmotor ko. Talaga di disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartak mo. Taday ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prenaw, iso na doong parak. Ay, Idyam nga minan ti agbartak, bayaw manay. Di mo ko masayangan ti biag mo, gapula ang iti dayta. Ay, agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag,
Awan basol ti arak. Basol ti motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Ha? Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimot. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senior na lang idinapan abulan. Ungar nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ik kanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabol latta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpi man iti sakit nga isumot ti impatay na. Ay, urahin da nga ro ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya, bareng makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga, paret. Itulog na. Diyan mismo nga, Kimbala, iti nangirwar, iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den, taing ka maturog. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan, saan? Sana yun, ipag. Naibusin. Isa, mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di pari isko ngam adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numot. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumutan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwa na Isu nga naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos, mayat ka. Nang runa no mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kayat mo ti matay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayaw. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayaw. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kay? Iso anarigrig at amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsingpal. Ta mabiit ka matay nukas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. Adamo insan. Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Ada kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Awa matyam mo kamadingay naramit ko iti pada katao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak.
Jak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo, anak ka. Kimaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay isuti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing po da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasising pagka isuda mo ti matay. Ha? Isu ahuston sa mo, iji ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran-ran nala siguro mata. Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na nga ibaga kanyak. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugadar, kin nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Ngam nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Natay mo gaya maninsan mo Georgia nataw. Ay, ungar Uncle. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi Mike, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnig day tanataw. Nasingpet man ang ginatay. Isosi ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang Kyle? Baliwang tao galim. Di nga unay agbalin anasing put. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita enak. Namin adon ana disgrasya. Ke nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Ha? Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Idikwan, naggurigor. Pagamuamta na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit ag sing-singpit na to. Agwul-wul kakiday. Ay, ano maminsan? Adama agpaiso punto yung Kyle. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patseng nakunak to makika. Iso ano kayat mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladen hap. Sumurot ka kanyak, tayo takidag hapi-hapi. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, kwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kilmanahing. Anya? Ay, nakita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga uli tagmaw. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, ta inta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa ikidiag siya. Pangalantang iti pagsat ta. Ada sukik apagi inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nataw! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nataw! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit tiulaw. Kung makatulturo nga. Ay na, kasano ayakit parbangon na nidisimbangpet ka.
Napnapanan niyo ka ni uncle mo, aya. Kaya ko pa iti maturog na lang. Panawan da dito ay. Di kan simsimrek iti trabaho, manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim, anak ko. Saan kan akas iti sigod? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, ti kanayon akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni Uncle. Apay kaya iyo ay amatay ka dagaws. Saan Apay kumangay. Nukus tangarod. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bay anyo agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agring ka. Nato! Bay Uncle. Pumbangon ka di tanta da papananta. Naparte ka. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Da papananta. Sa dinaw. Sumurot ta ka dagiti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang. Sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan, no di nakabailan manay. Anya kamatan, kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbali ng makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den, di mo amo ti lawlawatam manay. Inakaram iti bisyo ti anak kaw. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, Julay. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakus na. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon makarwan dito pagbaludan, karanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, takas dati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka nagiti kakanwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat di taoy. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kayat ti may tulad kan kwa na. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una nang. Nakaamiris ako. Kahit suray, no, tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmaneng. Tantani ako na isagmak gapo kang kwa, na? Nasaya at mat no mapanunot mo, dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kaya tintang bisyo. Agsubli manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay.